cando ayam nan kandung indah laba indua yo sansai ka malakini ko badan manda ko lai. Ba cando ayam nan kandung indah laba indua yo sansai ka malakini ko badan manda ko lai. Dicubo juo oi kandung suruh lama nyuruh yo sansai tibonan lain oi badan nan nyocotoi. Alala ila dun sana kalaba akolai nan kandung tibonan lain oi badan nan nyocotoi. Laka nasib kapado ayam dun sana oi sayang no bapa nan kandung tak dirasoi. Saja indu mulai maharam dun sana oi bapa nan indah oi kandung mali elai. Baru manate oi badanan dari talua oi sansai dunia lah tampak oi kandung induk lah mati. Baru manate oi badanan dari talua oi sansai dunia lah tampak oi kandung induk lah mati. Apabila umu oi kandung baran su yo sansai nasib nan malang ditanggung satio ari. Alala ila dun sana kaba akolai dok malang nasib nan malang ditanggung satio hari. Ada juga nan sampai gadang yo sana oi siang ke malam oi kandung baik hati. Bulu kusui tanam kambang yo sana oi mangake surang oi kandung patang yo pagi. Jikoknya gadang banyak lahanan jadi sase yo sansai baraga lese yo di dalam pagaulan. Jikoknya gadang banyak lahanan jadi sase yo sansai baraga lese yo di